Weetst, wuarom Gott die nich aules jeft, waut die jankat? Et es een kjliena Jung, un jie haben dise Jeschicht goot mäajlich aula jehieet, oba een kjliena Jung, dee saul siene Mame halpen schaufen, daut see owes, Papa es noch nich tus von de Oabeit. Un de Mame well jieren haben, daut de Jung saul schwind halpen schaufen. Un de Mame deit Äten reed, Unkas reed moaken. Un de Jung, dee rant sikj doarom. Un dee saul noch utfäajen. Un dan frajcht hee: "Wua es de Basem?" Un dan sajcht de Mame: "Dee es doa buten, dee es opp de hinjaschte Schafat." Un daut es buten diesta, de Jung woagt sikj meist nich, daut to doonen un to holen, wiels daut es diesta. Un oba eemol jeit hee, un dan kjemt hee wada trigj un dan sajcht hee: "Ekj well mie daut bloos nich, daut es diesta." Un de Mame prooft am aule Sorten to beräden. Oba eemol sajcht hee to dän Jung: "Weetst waut? Go bloos, Jesus es doa buten." "Okay," sajcht de Jung, dan jeit hee doa soo langsom no de Däa, dee moakt een kjlien Enjstje op, un dan rieekjt hee siene Haunt soo wiet rut, aus dee äwent han kaun, un sajcht hee: "Jesus, west mie mol dän Basem jäwen?" Un soo aus jie weeten, daut passieet goot mäajlich nich. Wie haben väle Menschen, dee schmäaren sikj aun met waut Gott deit ooda nich deit em Läwen. Nu, ekj weet nich, waut die daut deit, oba wan ekj denkj aun mien Läwen, ekj schmäa mie daut dollste aun, wan ekj irjentwaut erwoat hab un daut es nich passieet. Daut ekj eemol äwa miene Fru doll sie ooda ontofräd woa, haft nich met to doonen, daut et eene domme Fru es, oba wan daut ekj hab Expectations, ekj hab Erwartungen, un dee haft daut nich jedonen ooda dee haft waut aundret jedonen aus waut ekj docht. Daut ekj mie met miene Kjinja strieden doo, haft eemol doamet to doonen, daut ekj Erwartungen haud, waut dee sullen doonen, un dee haben daut nich jedonen. Daut ekj met Menschen eemol nich foadich kom, ooda ekj sie ontofräd met Menschen, haft mieescht mol doamet to doonen, daut ekj haud waut erwoat, un daut passieet nich. Okay? Ekj hab een Package aun Amazon bestalt, poa Wäakj trigj, un daut kjemt nich, un äwa däm phone ekj dee, wiels mie wia daut nich goot, un dan säden dee, daut es ons Mistake, säden dee, wie haben doa eene orrajchte Adress oppjeschräwen, nu es daut aundasch aunjekomen. Nu saul ekj mie doano fa een poa Moonat aun kjemmren, daut ekj daut Jelt trigj kjrie. Mie es daut nich goot, daut dee daut haben jedonen, un ekj saul mie doa nu aun kjemmren. Ekj haud eene Erwartung, daut dee mie wudden bedeenen, dee haben daut nich jedonen, nu sie ekj ontofräd. Wie haben aule Dinja en ons Läwen, wua wie ons aunschmäaren, wiels irjentwäa haft nich daut jedonen, waut wie jleewen, dee sullen to ons doonen. Ooda dee haben waut jesajcht, waut wie nich dochten, dee wudden to ons sajen. Woo väl Menschen daut jeft en dise Welt, waut sikj nich bloos aunschmäaren met waut Menschen nich sent nojekomen, ooda Menschen nich haben jedonen, soo aus see daut wullen, oba daut Gott nich haft daut jedonen, waut see dochten, een feina Gott sull doonen. Wie fungen aun met eene Bootschoft een poa Sindach trigj, ooda eene Rieej von Bootschoften, waut wie nanen Gott un ekj. Un daut haud to doonen met woo wie disen heiljen Gott doa huach kjanen lieren un woo wie aus Menschen dise Connection met Gott moaken, dise Vehältnis met Gott buen doonen. De ieeschte Sindach, dan vetald wie von unja Gott läwen. Doa sent väle Menschen, dee läwen een Läwen unja Gott, wua dee no Gott komen, oba dee haben soo to sajen een Läwen, wua dee unja Gott sikj meist vestäakjen un doa rakren dee, un doa schaufen dee, un doa proowen dee Gott tofräd to stalen. Un seenen, aus dee woaren jenuach doonen kjennen, om disen Gott schaftich moaken. Oba wan dee daut dan nich haben vollbrocht, un dee haben doano emma Angst, un daut haft nich jeendat en äa Läwen, dan hab wie soone Menschen, waut doa väakomen, dee läwen nu met eemol unja Gott, läwen dee äwa Gott. Sent dise Sort von Menschen, waut doa jleewen, dee sent frie jeworden von dise Sklowarie, von Jesazen ooda Religion, oba nu met eemol enne Städ frie sent, dan wellen see wada Kontroll nämen un bloos äare Omstend endren, daut dee bäta sent. Un nu läwen enne Städ unja Gott, läwen dee äwa Gott. Un miene Froag, waut ekj wada hab to junt, es: Meent daut, daut eena von dee haft eene Connection met Gott? Meent daut, daut eena von dee haft eene Jemeenschoft met Gott, soo aus daut sull sennen? Vondoag zemorjes, dan woa wie von de dredde Sort von Menschen vetalen. Un ea ekj junt dit well sajen, dan well ekj sajen, holt jun Seatbelt met aun. Brace junt een bät, wiels fa some woat dit een bät onjemaklich sennen, oba nich doa stell sitten bliewen un sajen, daut, lot dien Läwen unjasieekjen, nich von Tokayo ooda von irjentwäm aundren, oba lot dien Läwen unjasieekjen, nich bloos, uk nich von Moses ooda von David, oba von Jesus selfst, von dän Heiljen Jeist. Because ekj jleew, daut dit Problem, waut ekj junt woa väastalen, daut näakjste, haft väle goode Christen Dee haben een Wajch met Gott communicating, soo to sajen, un väle Menschen schmäaren sikj aun. Wan dee haben Gott kjanen jelieet opp een Wajch, wua väle sikj opp iernst aunschmäaren met waut Gott nich jedonen haft ooda waut Gott deit un waut hee nich sull doonen. Un daut es nich een Läwen onbedinjt unja Gott, nich onbedinjt äwa Gott, oba daut es een Läwen von Gott. Dit sent soone Menschen, waut doa Gott nich sea jleichen, oba dee jleichen de Dinja, waut Gott deit, sea. Daut sent soone Menschen, waut doa emma wellen von Gott nämen, enne Städ Gott selfst han. Daut sent soone Menschen, waut doa hauptsächlich Gott aus äa heilje vending machine han, wua dee kjennen een poa Peso nenstoppen, dan woat doa aul daut Scheene rutkomen. Daut sent dise Menschen, waut doa jieren wudden jleichen aul de Dinja to brucken, waut Gott jeft un Gott moaken deit un Gott vesproaken haft. Oba dee wellen nich opp iernst eene Jemeenschoft han met de Persoon von Jesus Christus. Nu, wie sent en dise Loag von kjlien aun jewast, aule von ons. Waut ekj meen es, daut wie sent toom Deel doa, wua wie ons lieren, daut wan Menschen ons waut wajchnämen, dan sent wie ontofräd. Wan dien Brooda waut nemt von die, dan wia die daut nich goot. Wan eena die waut jäwen deit, dan jleicht dee die. Wan dee die waut wajchnemt, dan jleicht dee die nich. Un een bät dise Idee hab wie ons mol oppjefot, daut wan de Gott, von woon wie räden doonen, wan dee mie aules jeft, waut mie fält, ooda aules jeft, waut mie jankat, dan leeft dee mie. Un wan dee mie nich aules jeft, soo aus ekj daut erwoat haud, dan jleicht dee mie nich. Un ekj weet, ekj äwadriew daut toom Deel een kjlien bät, wan ekj well een Punkt moaken, ekj well han jie sellen daut to hoolen kjrieen, oba ekj vetal gaunz kort met eene Persoon, dee vetalt to mie un sajcht dee, ekj sie toom Gloowen jekomen, ekj sie een niea Christ. Un ekj jleew, ekj saul Gott deenen, ekj saul fa Gott läwen, ekj saul, un hauptsächlich waut dee mie säd, daut ekj wudd sellen unja Gott läwen, toom aules doonen, waut Gott well han, un ekj hab Angst, daut ekj nich aules woa kjrieen jedonen. Un aus ekj een Stoot en dän horchen deed, dan met eemol wort ekj en, daut dee fruach mie dise Froag, woo dee saul dise connection met Gott han, wiels doa wieren Menschen rom dän, dee säden, du sust mol väakomen, Gott well die aules jäwen. Gott well die aules jäwen, waut die fält. Gott well die aules jäwen, waut die jankat. Fang bloos mol aun to froagen no aul dise goode Dinja. Dan wort ekj met eemol en, daut Menschen proowen dän Moot to moaken, dee saul von daut Jesazläwen väa to komen, dee saul met eemol doa läwen, wua dee bloos aul dise goode Dinja von Gott kjricht. Un ekj weet, some von junt sitten nu aul met opp Notlen, wiels daut es onjemaklich, waut ekj saj. Un ea ekj wieda go, well ekj to junt sajen, ekj jleew aun een Gott, waut to 100 Prozent emma to aule Tieden fein es to siene Kjinja. Ekj jleew aun een Gott, waut to 100 Prozent emma sea, sea, sea goot es to siene Kjinja. Un wan de Läwen, wua du vondoag derchjeist, nich goot sent, dan meent daut, daut Gott es nich foadich met die. Wan de Dinja, waut en diene Famielje vondoag aungonen, wan dee nich 100 Prozent goot sent, dan meent daut, daut Gott es noch nich foadich met diene Famielje. Wan de Dinja, waut en diene Kjoakj aungonen, en dise Kjoakj aungonen, nich goot sent, dan meent daut, daut Gott es nich foadich met dise Kjoakj. Because opp een Enj von Dach, ekj well daut bloos sea, sea kloa moaken, ekj jleew aun een Gott, wan du emma to aule Tieden daut rein gaunz baste well fa siene Kjinja. Un soo, wan du en eene Loag best, wua du daut nich feelen deist, ooda en eene Loag best, wua du daut nich weeten deist, dan well ekj bloos han, ooda wua du daut nich sitst, daut du saust daut weeten, daut daut es de Gott, waut wie deenen. Oba ekj hab een Problem jeseenen vondoag, wua väle goode Christen met eemol nenrutschen. Ekj säd latst to junt, daut bloos wäajen daut du jeendat hast von een Pastor, von een Position no dän aundren, meent nich, daut du hast jewossen. Soo, wan du doa best, wua du eene Persoon best, waut du von Gott läwen deist, dan well ekj han, du saust daut moakjen, because et es fa mie een sea wichtjet Pak jewast, aul fa eene lange Tiet. Gott haft aules foadich jemoakt aum Kjriez. Jesus muak rein aules foadich aum Kjriez. Wan jie daut läsen, daut sajcht doa daut en Johanes Kapitel 19, Varsch 30, daut sajcht: "Nu es daut aula foadich." It is finished. Daut es foadich jemoakt. Daut es aula foadich jemoakt. Un soo wie han soone Menschen, dee jleewen met eemol, daut wan du best aun jane Sied Kjriez, wua du noch nich hast Jesus aunjenomen, dan best du veloaren, du best vedaumt. Oba wan du eemol best derch daut Kjriez jegonen, ooda du hast eemol daut Opfa von dit niee Läwen aunjenomen derch Jesus, nu es daut aula foadich, because Jesus sajcht, daut es aula foadich. Ekj well gaunz kort junt stell hoolen sennen, wan Jesus sajcht, daut es aula foadich, dee meent daut, waut hee sajcht. Oba du brukst nich mol 2 Sekunden denkjen, dan woascht du en, daut Jesus meent nich, dee haft aules foadich jemoakt. Because wan dee haud, dan wudd nich Kjrich sennen, doa wudd nich Dootmoaken sennen, doa wudd nich oame Kjinja opp de Welt läwen, doa wudd kjeen sexual abuse sennen, dan wudd daut aula foadich sennen. Wan Jesus sajcht, daut es aula foadich, dan meent hee, daut von siene Sied haft hee aules jedonen, 100 Prozent rein aules jedonen, daut dise Connection wada kaun foadich jemoakt. Aus du daut nu aunnemst ooda nich, daut es up to die. Oba von Gott siene Sied es daut 100 Prozent rein gaunz foadich. Oba waut ekj jeseenen hab, väle Menschen met eemol nu, nu daut dee dit han aunjenomen un dee jleewen, daut nu es aules foadich, nu jleewen dee, daut aule circumstances en äa Läwen motten nu jefixt woaren. Jieda Dinkj, rom mie, en mie, buta mie un wua ekj dicht bie kom, daut mott nu 100 Prozent schaufen. Un dit es, wua väle Menschen sikj aunschmäaren en äa Christenläwen. Because daut diat nich sea lang, dan woaren dee en, daut dit es nich jefixt un daut es nich jefixt. Un ekj haud jedocht, dit wudd passieren, un Gott saul daut doonen, un ekj haud am jefroacht, un ekj haud am jesajcht, un daut passieet nich. Nu mott emma passieren, aule dise Dinja. Un een Dinkj, waut ekj väl moakj, daut wie han twee Dinja eenjemol nich jeseenen. Aus Jesus aum Kjriez säd, daut wia aula foadich, dan meend hee, daut von siene Sied wia daut rein gaunz foadich. Oba gaunz hinjen en de Bibel, doa see jie noch eemol, daut sajcht, nu es daut foadich, ooda nu es daut done, nu es daut jeworden. Un daut es wada en onse Tookunft. Un doa, wan jie dän Kontext läsen, dan woa jie en, nu sent de circumstances jefixt. Nu sent de Omstend foadich jemoakt. Nu sent doa nich Tronen, nu es doa nich Weedoag, nu es doa nich Angst, nu sent aul dise Dinja wajch. Un daut es onse Tookunft. Oba waut ekj see, waut väle Menschen jedonen han, dee han dise twee, it is finished. Dise twee, nu es daut foadich, toopjebrocht. Un waut dee jedonen han, dee han de beiden aum Kjriez jeschowen un jesajcht, wan ekj eemol Gott sien Kjint sie, nu mott aules en mien Läwen foadich sennen. Un daut es, wuarom soo väl Menschen bat doa komen, wua dee dit jleewen, un dan met eemol woaren dee en, daut es nich soo, daut de Dinja schaufen nich soo aus ekj daut well han. Un dan sent dee twee, dee sent wee äwa Gott. Un dee woaren boolt en, daut daut es nich eene Connection met Gott, waut dee hauden, ooda wia eene Connection met de Dinja, waut Gott kunn doonen. Nu, ekj well sea respektvoll sennen, oba ekj well junt dit wiesen, because ekj jleew, wan du soo daut denkjen deist, dan hast du, un dit es onjemaklich, waut ekj well sajen, oba wan du soo daut denkjen deist, dan hast du soo to sajen een Universe loten rom die dreien. Menschen un Gott, dee dreien nu mau eemol rom ekj, om waut ekj well. Un doawäajen hab wie Menschen, waut met eemol bat doa komen, wua dee sajen, wan mien Maun ooda miene Fru mie nich jeft, waut ekj daut well, dan kaun ekj mie eene Fresche sieekjen ooda een Freschen sieekjen, mie aundasch gonen waut sieekjen. Daut es, wua dan Menschen no de Kjoakj komen, wan een gooda Service es, dan woaren dee bie dise Kjoakj bliewen, wan doa nich een sea gooda Service es, waut doa mie jefelt, dan woa ekj mie eene aundre Kjoakj sieekjen. Un enne Städ es von eene Kjoakj sieekjen, wua wie kjennen deenen, wua wie kjennen halpen, un de Städ bäta moaken. Vestoh jie, waut ekj saj? Nich bloos mank Menschen doo wie daut, oba wie doonen daut met Gott soo, daut wie met eemol bat doa komen, wua wie sajen, daut wan Gott nich rom mie dreit un aules fixt fa mie, daut meent, daut dee es nich tru. Nu, horch mol no dit, wan Gott bloos saul dien, un ekj hab eemol dit jesajcht, wan Gott saul dien WD-40 en een Duct Tape Package sennen, waut du kaust gonen brucken un irjentwua een bät aunsprayen un een bät toobacken, wan dien Läwen nich fein schauft. Un dan, wan daut ieescht foadich es, dan woat daut trigj en dien Toolbox nenn un de loten, oba daut näakjste Mol woat daut fälen woat, dan hast du nich dän Connection met Gott, waut du sust han. Un ekj proow nich junt bloos moaken schuldich to feelen un sajen, jie motten mea un mea un mea doonen. Waut ekj proow to sajen, daut wan du west eene Connection han met disen Gott un dien Läwen saul schaufen, dan woascht du de Persoon motten fa de Persoon nämen un nich bloos de Dinja, waut dise Persoon kaun doonen. Gott es nich bloos een Tool, Gott es nich bloos eene Tang ooda een Homa, waut du brukst, wan et fält, oba dee die nich fält, dan deist du en Toolbox nenn. Because, un daut es krakjt von waut wie räden, wan wie räden, daut wie wellen eene Jemeenschoft han met disen aulmajchtjen Gott. Daut meent, wie wellen met dän toop sennen. Jistren, aus ekj deed FIFA watchen, ooda de World Cup watchen, un France un England deeden spälen, dan halpt eent wäa mie denkjen, un aus wie doa watchen deeden, dan halpt eent wäa mie denkjen, säd hee: Hast jeseenen, woo väl Menschen doa bäden, fa een Team, uk fa daut aundre Team. Doa sent dusende Menschen, dee bäden fa een Team, daut dee sellen jewennen. Un doa sent dusende Menschen, dee bäden fa daut aundre Team, daut dee sellen jewennen. Wäa von dee woat äwa däm jewennen? Because dee froagen beid no daut, waut Gott kaun jäwen. Un wie weeten sea goot, daut Gott kaun daut doonen. So, woat Gott dän favor jäwen, wäa doa daut mieeschte Christen haft? Woat Gott dän favor doonen, wäa doa daut dollste bäden kaun? Woat Gott veleicht met eemol dän daut mieeschte jäwen, wäa daut dollste jleewen kaun? Because opp een Dach kjemt daut aula doa no han, wäa daut mieeschte kaun doonen. Denkjt doa aun. Un so wäm woat Gott nu äwa däm jäwen? Un wan wie nich woaren bat doa komen, wua wie nich to Gott bäden, hauptsächlich wäajen wie wellen Dinja, oba wäajen wie wellen Gott selfst, wie wellen Jemeenschoft haben met dän. Wan daut nich woat onse Hauptidee woaren, dan woat emma, wua wie en Trubbel sent, because wie woaren ons emma aunschmäaren. Nu, mie haft waut to junt to sajen. Un dit woat onjemaklich sennen, oba ekj jleew nich aun Wunda. Ekj jleew nich aun Heilunk. Oba ekj jleew aun een Gott, waut doa kaun Wunda doonen, waut doa well Wunda doonen un waut doa deit Wunda doonen. Ekj jleew aun een Gott, waut doa kaun heelen un deit un woat heelen. Oba wan ekj aun de Dinja jleew, waut Jesus jäwen kaun, enne Städ aun de Persoon selfst, dan woa ekj mie tiedich ooda lot aunschmäaren. Because dan dreit daut aun mie, dan mott daut mien Wajch gonen, un wan daut nich deit, dan jleew ekj, daut Gott haft mie jefält. Un soo wada, ekj jleew nich aun Wunda, oba ekj jleew aun een Gott, waut doa woat Wunda doonen. Ekj jleew, un wada, lot mie daut kloa moaken, waut ekj doamet meen, because et es sea, sea wichtich. Nu, Jesus, aus dee opp dise Welt wia, dee räd emma von de topic. Dee läwd daut topic, dee wees daut topic, un dee räd doavon. Siene Jeschichten, waut dee vetalen deed, hauden väl met dit to doonen. Lot mie eene gaunz korte Jeschicht met junt vetalen. Jie kjennen june Bibel nämen, om to seenen, aus daut stemt. Oba wan jie dise Jeschicht aul jehieet haben, dan woa jie veleicht soo denkjen, ekj well oppstonen un rutgonen, dee Jeschicht kjan ekj goot, oba veleicht hab jie daut kjeenmol jeseenen, waut ekj junt doa wiesen. En Lukas Kapitel 15 hab wie eene Jeschicht, wua Jesus vetalt von een Maun, waut twee Säns haft. Hab jie mol jeläst? Bekaunde Jeschicht. Nu, daut feine Dinkj von dise Jeschicht es, daut doa sent twee Junges, un eena von dee, dee läft unja Gott, un eena von dee, dee läft bowa Gott. Hab jie mol jeseenen? De elsta Sän, dee haft noch sien Läwen lang fa dän Voda jerakat un jeschauft un dän proowt tofräd to stalen. Un dee läft een Läwen unja Gott, unja Druck, unja Angst, daut dee sikj waut vedeent. Right? Läst dän Tekst. De jinjsta Sän, dee läft een Läwen bowa Gott, ooda bowa sien Voda. Dee deit waut emma dän jankat, dee nemt daut Jelt von dän Voda, daut Habgoot, daut Oafgoot, waut dän noch nich trafen deed, de Voda es noch nich doot. Un dee nemt daut un dee rant wajch un läft met Prostitutes toop, krakjt endoont waut de Voda sajcht ooda deit. Soo dee läft een Läwen, wua dee selfst Kontroll nemt un selfst deit waut dän jankat. Oba daut es een Dinkj, waut wie väl mol nich seenen, daut es, de eena läft unja, de eena läft bowa, oba dee läwen beid von dän Voda. Dee wellen beid de Dinja, waut de Voda haft, dolla aus dän Voda selfst. Hab jie mol jemoakjt? Kjikj bloos mol no dit. De elsta Sän, dee haft jeschauft, sien Läwen lang opp de Staut. Un aus de jinjsta Sän met dän Voda toop aun Desch sett un Jemeenschoft haft, dan well de Voda haben, dee saul uk doa nenkomen. De elsta Sän saul uk komen. Weetst, waut de elsta Sän sajcht? Du hast mie noch kjeenmol loten met miene Frind toop. Nich met dän Voda. Dee well goanich eene Jemeenschoft haben met dän Voda. Oba dee well de Dinja, waut de Voda haft. Dee sajcht, du hast mie noch kjeenmol loten met miene Frind toop eene goode Party haben met miene Frind, wua ekj kunn een Kaulf schlachten. Daut haft to doonen met de Voda, waut de Voda jäwen kaun. Soo, dee es bloos konzentrieet aun waut de Voda jäwen kaun, oba nich aun dän Voda siene Jemeenschoft. De jinjsta Sän deit krakjt daut selwje. Dee lat dän Voda tus auleen un dee rant wajch un dee nemt daut Jelt von dän Voda met. De Dinja, waut de Voda haft, jleicht dee dolla aus dän Voda. Aus dee bie een Schwienhak to lijen kjemt, dan sajcht et doa, daut dee deit doa Buße. Un wie jleewen eenjemol, daut es soone heilje Buße un daut es soon goodet Dinkj, waut doa passieet. Un daut wia, daut dee wull no Hus komen. Oba hab jie mol jemoakjt, daut de Junge, de jinjsta Benjel wull goanich no de Papa komen? Daut sajcht, dee neem sikj väa, daut dee wull no Hus komen, wiels doa wia Äten tus mea aus hee hia haud. Dee sajcht, siene Voda siene Deena haben bäta to äten aus ekj hia hab. Un waut dis jinjsta Benjel wull, dee wull sikj hinja de Däa nenschlikjen, enne hinjaschte Stow nenschlikjen, mank de Oabeida äten, oba dee wull nich bie dän väaschten Desch met dän Daddy toop sennen. Dee wull de Dinja, waut de Voda haud, oba dee wull nich dän Voda. Twee Junges, eena läft bowa Gott, eena läft unja Gott, oba dee wullen beid nich de Jemeenschoft haben met dän Voda, oba dee jlikjten de Dinja, waut de Voda haud. Ekj well hia sellen een Dinkj moakjen, dit es mie sea wichtich. Ekj räd nich von daut Gott die nich well säajnen. Ekj räd nich von daut de Voda dise Junges nich well säajnen met dusent aundre Dinja. Läs dän Tekst. De Voda sajcht to dän elsten Sän: Aules waut mient es, es noch emma dient jewast. Dee sajcht to dän jinjsten Sän: Komm hia met mie toop, nich bloos sitten, oba äten. Ekj well die to äten jäwen. Oba de Idee von aule Ideeen, de Plon von aule Plons, waut de Voda haud, es daut dee wull met dän toop sennen, dee jleicht dän Jung dolla aus aul daut aundre. Un dee wull haben, daut de Jung saul am dolla jleichen aus aul daut aundre. Nu, Gott säajent beid Junges. Ekj meen, kjikj bloos, waut de Voda deit. Dee rant dän Jung entjäajen, aus dee no Hus kjemt. Un dee jeft am een Finjarinj, dee jeft am niee Kjleeda, dee jeft am aul dee Dinja. Oba dän wia daut Hoat wichtja aus de Dinja, waut hee jäwen kunn. Un daut es, waut ekj well bloos haben, soo moakjen, daut dän Gott, von waut wie räden doonen, es een perseenlicha Gott. Daut es eene Persoon. Daut es eena, waut die jleicht, daut es eena, waut die leeft. Un wan wie doa mau eemol woaren verbie kjikjen, nu vejäft, daut ekj soo driest sie, oba dan hab wie aules verbie jekjikjt, waut wie em Läwen kjennen verbie kjikjen. Wie haben eene aundre Jeschicht en Johanes 6. Un ekj well daut met junt läsen, ekj wudd jleichen, daut jie han jinjen, oba Johanes 6 sajcht ons daut selwje. Gaunz kort dän Kontext von dise Jeschicht, sajcht daut Jesus haft 5000 Menschen Äten to äten jejäft. Un 5000 meen ekj, daut sent nich Frues un Kjinja metjetalt. Daut kunnen bie 20.000 Menschen sennen jewast, wia eene bekaunde Jeschicht. Un Jesus haft dee aula jefoodat. Un bloos noch eemol to junt sajen, daut de Gott, von wäm wie räden, daut es een Gott von väl Säajnungen. Oba daut es een Gott, aun waut wie fokussen, nich bloos aun de Dinja, waut hee deit. Un soo, dee haft väajen Dach aul dise Menschen to äten jejäft. Dee haben sikj rein gaunz saut jejäten, mau de kjliene Jung, waut siene fief Fesch un twee Broot oppjeft, ooda fief Broot un twee Fesch oppjeft. Dee haud sikj uk gaunz saut jejäten. Soo väl soo, daut dee kunnen noch 12 Kjarw met no Hus nämen. Daut es een Gott von väl jäwen. Oba dän näakjsten Dach komen deeselwje Menschen, waut sikj jistren haben saut jejäten, dee komen no Jesus. Un ekj well han, jie sellen dit moakjen. Varsch 25, daut sajcht: Aus see am aun de aundre Sied Mäa fungen, säden see to am: Liera, wanea best du häajekomen? Hia sikj meist aus daut, dee haben von daut Wunda vejäten, waut jistren passieed. Nu wellen dee von daut Wada un von Fesch vetalen, ooda ekj weet nich von waut. Dee wellen bloos mau vetalen von waut et hia jeft. Wanea best du hia aunjekomen? Ooda woo best du hia aunjekomen? Jesus dreit dän Desch om to dise Menschen, dee sajcht, es dit: Jesus säd to an: Ekj saj junt gaunz bestemt, jie sieekjen mie nich doawäajen, ekj well han, jie sellen daut Wuat nich doa moakjen. Dee sajcht: Jie sieekjen mie nich doawäajen, daut jie Wundateakjens sagen. Wuarom sieekjen dee Jesus dan? Wan dee nich wäajen de Wunda sent jekomen, waut sent dee dan jekomen? Dee sajcht: Oba wiels jie von daut Broot jejäten haben un saut jeworden sent, doawäajen komen jie. Wie haben dise Moakjen, dee sajcht to dise Menschen: Jie komen nich no mie, wäajen daut jie Wunda jeseenen haben. Soo daut Äten moaken wia een Wunda. Waut dee jistren jedonen haud, wia een Wunda. Oba dee sent nich mol wäajen daut Wunda jekomen, dee sent bloos jekomen, wäajen dee hauden jenuach to äten disen Dach. Dee kjeemen wäajen waut Gott doonen kunn, waut Gott jäwen kunn. Daut Wunda wia, daut Gott, daut Jesus wia Gott. Un soo dee sajcht: Jie komen nich mol wäajen daut Wunda. Waut daut meent es, jie sent nich mol jekomen wäajen daut ekj Gott sie. Because de Wunda, waut de Bibel doa schrift, dee sent doatoo, daut wie sellen jleewen un dän Sän Gottes, dän Sän Gottes jleewen. Okay? Soo wada. Dee sajcht: Jie komen nich wäajen de Wunda, waut jie seenen, jie komen wäajen daut ekj junt en june kjliene Welt ha jesatisfied ooda jeholpen ha, un junt jejäft ha, waut junt fält dän Dach. Un Jesus wiest sien Hoat, un dee sajcht en dän näakjsten Varsch: Jie sellen hinjaraun sennen no daut Äten, waut doa nich veschwinjt. Jie sellen hinjaraun sennen, un dee wiest no sikj selfst, Jesus wiest no sikj selfst un sajcht: Na, daut sell jie hinjaraun sennen. Nu, ekj ha junt jesäajent, ekj ha junt jeholpen, ekj ha junt jejäft, ekj ha junt saut jemoakt, oba waut jie sellen hinjaraun no sennen, es daut, sajcht hee. Un nu eene lange Tiet doavon vetalen, sajen de Jinja met eemol soo es dit, nä, nich de Jinja, de Junges sajen met eemol soo es dit, de Menschen sajen, dan säden see to am: Waut sell wie doonen? Nu, dit es de interessaunte Idee, nich? Soo, wan Jesus, nu vestonen dee, daut Jesus well dee nuscht jäwen. Because dee wullen äten, Jesus jeft dee vondoag nuscht, Jesus haud nich aules jekjräajen. Soo, waut sell wie dan doonen? Right? Entwäda eent Sied ooda aundre Sied. Waut sell wie doonen, om Gott siene Woakjen to wirkjen. Un soo moakt dit Wuat, dee sajcht: Waut sell wie doonen? Un Jesus dreit wada dän Desch om un sajcht: Es dit. Jesus auntwuat un säd to an: Gott sien Woakj es dit. Oba moakj jie, waut Jesus sajcht? De Menschen sajen: Waut sell wie doonen, om Gott mol tofräd stalen? Läwen unja Gott, nich? Un Jesus sajcht, un ekj well han, jie sellen daut moakjen, because dit woat junt väl halpen. Jesus sajcht: Daut es nich, waut jie jedonen haben, daut es, waut Gott jedonen haft. Okay? Nu hieet sikj daut mea soo: Ah, Gott deit. Gott focust bloos aun jäwen. Because et es nich, waut wie doonen, daut es, waut Gott jeft, ooda Gott deit. Oba horch, waut dee sajcht, dee erkjläat daut, dee sajcht: Gott sien Woakj es dit, daut jie aun dän, moakj daut Wuat, jleewen, dän hee jeschekjt haft. Un daut es sea wichtich. Gott sien Woakj es dit, daut jie aun dän jleewen, dän hee jeschekjt haft. Daut haft nich to doonen met waut, oba wäa. Un daut es de gaunze Unjascheet. Gott sajcht doa to dise Menschen: Jleeft aun daut, waut ekj junt well jäwen. Jleeft aun daut, waut ekj kaun doonen. Jleeft aun daut, waut ekj junt vespräakjen well. Dee sajcht: Jleeft aun dän. Gott sien Woakj es, daut dee dän jeschekjt haft un aun dän sell jie jleewen. Daut es nich een Dinkj, daut es eene Persoon, daut es een Jesus, daut es wäa wia aus Mensch jeworden, daut es wäa wia well eene Jemeenschoft haben met die. Un nu eene lange Tiet met dise Menschen strieden, dan kjemt emma daut Punkt äwa däl, oba lot mie noch eemol kloa moaken, daut jie nich met eemol skippen, waut ekj proow to sajen. Ekj jleew nich aun de Dinja, waut Gott deit, wiels ekj jleew aun de Persoon, waut de Dinja doonen kaun. Wäajen dän Gott, von waut wie räden, dee haft, daut es de Jäwa äwa aule Jäwa, daut es de Deena äwa aule Deena, daut es de Leewa äwa aule Leewa, daut es dee, waut doa aules muak ut nuscht. Aus doa nuscht wia, muak dän Himmel, de Ieed, de Stierns un daut Mäa un aules, waut doa bennen es. Ut nuscht. Okay? Daut es deeselwja Gott, waut doa sajcht, daut wan doa twee ooda dree woaren en mienen Nomen toopkomen, jie woaren froagen un ekj woa junt jäwen, waut jie froagen. Daut es deeselwja Gott, waut doa sajcht, wan jie woaren sieekjen, woa jie finjen. Daut es deeselwja Gott, waut doa sajcht: Ekj hab mienen Sän jeschekjt, jejäft toom Opfren fa june Sind. Daut es de Gott, von waut wie vetalen. Waut ekj proow kloa to moaken, es, daut wie vetalen nich bloos von waut hee doonen kaun un waut hee die säajnen well. Wie vetalen von de Persoon selfst un von dise Jemeenschoft. Daut wundaboare Dinkj es, daut wan du woascht komen un du woascht eene Jemeenschoft haben, dan met eemol dan woascht du daut finjen, waut du sieekjst. Nu eene lange Tiet strieden, dan sajcht Jesus bloos met eemol, dee es gaunz kloa, dee bloot daut met eemol ut un dan sajcht hee, dit es de Punkt. Dee sajcht, ekj sie daut Läwensbroot. Moakj de beid Wieed, dee sajcht ekj, dee rät nich von de Kjoakj, dee rät nich von daut, dee rät nich von daut, dee rät nich von, dee sajcht ekj sie. Nich bloos ekj hab Läwensbroot, nich bloos ekj woa junt jäwen, dee sajcht ekj sie. Ekj sie daut Läwensbroot. Un dan erkjläat un sajcht hee, wäa no mie kjemt, däm woat nich mea hungren, un wäa aun mie jleeft, däm woat nich mea darschten. Un wan du hungrich best un du darstich best en dien Läwen, hia es diene Auntwuat. Daut es krakjt nich, wäa du best, daut es krakjt nich, von wua du kjemst. Kaun ekj die waut sajen? Weetst du, wuarom Gott die nich aules jeft, waut die jankat? Because en Jesus hast du aules jekjräajen, waut die fält. Weetst du, wuarom Gott die nich aules jeft, waut du west? Wäajen Jesus es en Werkjlichkjeit aules, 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 waut die en dise Wüste fält. Un ekj weet, ekj saj een grootet Mul voll, wan ekj daut saj, because some von junt, jie gonen Dinja derch, un jie jleewen, junt fält dit un daut un jant, un ekj kaun vestonen. Un ekj weet, waut jie doamet meenen. Oba de Punkt es, daut wie woaren lieren, de Persoon mea to schatzen aus waut dee kaun doonen. Nu, ekj docht, waut nu, wua wie daut aul jelieet haben. Because wie sent aula kluak jenuach toom weeten, daut wan, wie bloos mol sajen, daut een junge Poa, dee haft sikj befriet. Un dee haben een Deel Jelt oppjeschauft, dee haben sikj Launt jekoft, dee haben sikj een Hus jebut, un dee haben sikj feine Foatieja jekoft, un dee haben aul dise Dinja, waut dee brucken. Wan eent von de Persoonen met eemol stoaft, wie wudden de Welt omdreien, wie wudden aules jäwen, waut wie ons haben toopjeschauft, om de Persoon trigjkjrieen, wudd wie nich? Waut ekj meen es, aules rom ons es nich soo väl wieet aus de Persoon, met waut wie wellen Jemeenschoft haben. Wua hab wie ons loten met eemol beräden, daut daut es nich deeselwje Idee met Gott? daut aules, waut Gott jemoakt haft, es nich soo wichtich aus de Persoon selfst, waut de Dinja jemoakt haft? Wua hab wie ons met eemol loten beräden, daut wie woaren tofräd woaren en daut Läwen, wan wie nich eene Jemeenschoft haben met Gott? Wua hab wie ons loten beräden, daut ons Läwen woat okay sennen, wan wie nich daut Läwensbroot perseenlich haben? Nu, ekj weet nich, von wua du kjemst, ekj weet nich, waut diene Ideeen, oba waut du best no de Kjoakj jekomen von, oba ekj well dit sajen, wan du hia vondoag best un du horchst un du hast dien Läwen kjeenmol, du hast disen Jesus, daut Läwensbroot, kjeenmol en dien Läwen nenjeloten, dan well ekj die froagen, aus du woascht vondoag bloos loosloten. Vondoag loosloten sajen, vondoag es de Dach, wua ekj mien Läwen oppjäw fa dise Persoon. Ekj sie mie eenich, daut vondoag well ekj eene Jemeenschoft aunfangen met disen Jesus, because sest nuscht em Läwen, waut die werkjlich schaftich moakt. Wan du hia vondoag best un du hast die aunjeschmäat met Gott, because ekj weet, daut doa väle Menschen waut doa haben. Du sajchst, waut passieet en dien Läwen, du sajchst, waut passieet en diene Famielje. Du hast jebät, du hast jeprachat, ooda du hast jesajcht, daut et saul endren, un daut deed nich. Un du weetst nich, wua du nu jefält hast, du weetst nich, wua du schuldich jeworden best. Du weetst nich, aus du nich sea jenuach jleewen kaust. Un du feelst die, aus du motst bloos mea proowen un mea jleewen. Un dan woat et noch passieren. Un daut deit bloos nich, un du best aunjeschmäat. Ekj well to die sajen, daut Jesus lot die en no disen Desch. Wan du hast de Dinja dolla jejlikjt, waut Gott jäwen kaun, aus dän selfst, dee sajcht, wan doano, dee jeit rut un sajcht: "Komm no dän Desch. Ekj well eene Jemeenschoft haben met die." Un veleicht best du hia vondoag un du weetst äwahaupt nich, waut du saust. Because et sent soone domme Dinja en dien Läwen passieet, waut du bloos nich jleewen kaust. Un ekj well bloos noch eemol gaunz kloa sajen, daut Gott haft die niemols vesproaken, daut du nich woascht auleen feelen. Un daut es wuarom hee die haft vesproaken, niemols auleen to loten. Gott haft die kjeenmol vesproaken, daut diene Papa un Mama woaren fa emma opp dise Welt läwen. Oba dee haft die vesproaken, daut hee woat dien eewja Voda sennen, hee woat de Vesorja sennen fa Witwen un Waisen. Un Jesus woat dee sennen, waut doa sikj om die woat kjemmren, soo aus een Frint, soo aus een Papa. Jesus haft niemols vesproaken, daut hee die fuaz wudd em Himmel nämen ooda en eene bätre Städ nämen, soo schwind aus du bekjieet wieescht, un dee wudd die von dise Welt raufnämen. Oba dee haft die vesproaken, daut dee woat dis Pastor, dis Hoad fa die sennen en de diestre, deepste Valleys. Daut haft hee vesproaken. Oba daut es nich bloos, waut Gott kaun doonen. Daut es, wäa hee es fa die. Un ekj wudd jleichen fa de näakjste poa Minuten, wäarent daut Worship Team nopp kjemt, ekj wudd jleichen, daut jie wudden june Uagen toomoaken. Fa eene Minut. Onen daut du woascht dise Schult bloos aul opp die nämen un sajen: "Waut saul ekj mea un jrata un bäta doonen?" Dan wudd ekj vondoag jleichen, daut du wurscht disen Gott, waut doa von nuscht haft aules jemoakt, waut dän Universe doa aunjestalt haft un waut es raufjekomen fa die stoawen, daut du disen Gott wurscht bloos dien Hoat opmoaken un sajen: "Ekj well toonämen." Nich bloos, ekj well von een Pastor no dän aundren gonen un jleewen, daut ekj sie frie jeworden, oba ekj well mea von die, Jesus. Ekj well bloos haben, daut ekj un du wellen bäta connecten. Wan ekj een Läwen jeläft onen Gott un Druck ooda bowen Gott, wua ekj haud een Fäa jesajcht, ooda ekj haud de Dinja dolla jejlikjt, ooda de Menschen dolla jejlikjt, waut hee jemoakt haft aus am selfst, dan well ekj vondoag bloos lieren, daut Jesus es de gaunz wichtichste Persoon un daut gaunz wichtichste, waut ekj kaun haben. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut, dan ha wie goode, läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.